Сәлем, сәлем, кинсе қонақта. Нахима. Нахима. Я не говорю. Ну, куртка. Куртка начал. Пунбир, 20 мың теңге. Прикольно, да, это мужская. А балаларды кім сонда? Я балаларды. Рубашка. 6 мың теңгеге алдым, но біз... Қайдан алдым? Кореядан алдым, The Wonder Place деген бренд. Мы Кореяда. Килдер мықты. Джинсы. Кәдімгі ме джинсы? 70 мың теңге алған сияқты мы? Қайдан алдым? Страдивариус. Сен базардан киінбейсің ба? Дост плазадан алдым, киінемін енді ол. А базарда обычно не аласың? Порошок. Жоқ, киінеді. Носки. Это Тим Буэнтэй. Он рекламаға бартырға алдым. Қайдан алдым бартырға? Еврошуз аутлет, но негізі это Тим Буэнтэй. Носки бар ма? Кореядан алдым мен оны. А, носки в Кореядан алдым. 5 теңге алам негізі, еще не беру. Сағат бір екен, сағат. 5 теңге берді ма? А че такого? 73500 теңге шықты. Все, рахмет. Нормально.